Police Report. Idol Dennis, good morning and peace kamen. Yes, good morning, Idol Bernard. Maragsakan ti PNP gapo kada to'y tuloy-tuloy nga awan dagitay untoward incident kas idi Kalman. Idol Bernard, sigon iti PNP ket peaceful iti probinsya ti Ilocos Norte gapo tawan dagitay nakanang paspasamak ngem idi Malam Kalman aday ti insidente iti Metro La Paz datoy campaign sortie iti incumbent Mayor Racion kontra iti may isang barangay chairman. Nakita tayo iti nagwaras nga video nga bayad iti palitan iti sarita ket awan iti bimalat nga kaming iti pulisya Oldo nangigan iti video nga dami dagiti pulis kano nga ipaang iti aerial security. Idol Bernard kas iti agdama trending dati sa balibalang insidente iti kampanya iti administrasyon ni iti grupo iti incumbent mayor ket makita Idol Bernard nga talagang kaslang adon dagiti makiraman iti reto yang diskusyon no saritaan panggipalan kadetoy kapitan ti barangay 33B La Paz sa Lawag City. Dati saan nga pa nagkikinaawatan? Saan nga pa nagkikinaawatan? Mademo kami negati headlining dito do mga istasyon ti digitat pakalalaan dakat. Agungit man ni Bernarden. Akan katawa ko Idol Bernard, imbes ko mo di pasamang iti mga komentaryo di metal headlines dati man. Ganyan naman kasi kaimportante ang headlining. Dapat ket di mayo awan di kiti kakadwa tayo. So uri mabalok to DJ kasakit na balok to mo headline ket mabalok to video it speaks itself, di ba Idol Bernard? Correct. Sa daga po na nga di nga pasama ket tego natin ko na ti PNP siguro di malagi po di nga press conference iti INPPO nga pitong area iti probinsya iti possible nga nabara kunada hanggang masig eleksyon including Lawag City at takit talaga makitam nga habang basbasid iti oras na kampanya talagang nigitatan dati labanan ari na kita siniputan. So dati pasamak hindi ka magpabangga dito kit trending palaing dati napasamak tata nga nabara nga panang sitamanen iti grupo ni Mercion iti kapitan ti barangay Nupay nalawag met dati pasama Idol Bernard dati namon tayo both sides ket dati ko dati nagsurat ti mayor nagpakada nagkurtesi ngayon nang ipakamong isinulat ang kampanya diyan nga imbaga nga pakuyog nga kampanya kasi ipalit so ni apo kapitan voluntaryo nga kimuyog ka detoy grupo da apo Mayor Kion kasakasya Idol Dance. Well, nga naka-body camera, Idol Bernard, so sumusunod, nakikot dato apay kasi jacket. At dami role civil service nga bawal, nga makiminggel, iti official sa barangay, ikalagiti campaign, Idol Punk, kampanya. So nga, di dyan nagpungtot dan, nga no apay, nga sumusunod ka naka-camera, ada body camera na nga nakasuot pa ngamin, Idol Bernard, nga di dyan nga, ibagbaga ng kasto-kasto kung na kami may kukuyugay kasi jay so nga di jay iti nagdinaraan iti grupo actually hana nga di may kunan iti nagsarita kasi makita iti video pati pa yan iti kakadwana nga napan nagkampanya kasi jay so iti abdang ti PNP awan tinakita tayo Idol Bernard nga napan nakidinalet tapi di mapacify di jay tension iti nagbayang ti grupo ti mayor kasama tayo iti kapitan Idol. Apay kaming kasi iti napasama ken Idol Dance di dala tabay-bay anta ko Lunga Road. Kaya dati bay-bay ang dala ko let it be not aramidan digiti opisyalis ti iti dapat gawin digiti kandidato kada sa aminen apay bakit nangangamoy talo ba ang kalaban Idol Dance ganun ba yon?
mawala tayo mo sa bantay bayan daw mo di bukod ang diskartan ko na magkampanya tahan namin dirawat nga pagpakuyog di ba idol ba na Wen nga rod, wen. Ngem siguro detoy mabalin mo nga kwa. Mabalin mo nga ano na ganan agsarita da at ana nga rod ket mayor is the head of the town or municipalities or cities, right? Ket mabalin da nga kasarita courtesy mutlang dida, you know. Syempre nimot kapitan detoy aket with fair and square opinion. Iti may sa nga ili syudad weno probinsya ada leader dita. Ayan. But if every leaders na adamo digiti ano na ganan followers na nga leader motlaeng which is the smallest society composition of society which is the barangay. So ti head ti barangay o rumbeng laeng nga adamot iti barangay chairman nga mga monitor kadeta. Ngem di da lang siguro nagkikinaawatan idol dance. Kano ada body cam ni Apo Kapitan, anat purpose na dijay. So is it for dete duty na nga mga monitor an manong kadwa kadakwada kasi no saan dakil detention na ano di nga agkadwa ni Kapitan kini Mayor, correct? Dijay mo tinagapwa na nakat nga medyo bimarada. Ket no nagkakadwa na digitoy, ure anat ikawes ni Kapitan, mayat latta. Saan? Aman ano Gapot ta dida nga agkasurutan, umuna dida agkasurutan ti partido ta sabalit suportaran na nga kandidato iti kapitan nga taa. Ket handa nga talaga nga agmatch, agclash da nga talaga. Idol Dennis, that is but normal. No kakastoy ti panyempo. Ayan. Ang sensitive dito ngayon is yung mga supporters. Ayan. So nga hinay-hinay din sa mga comments on ang tawag dito sa social media. Hanlang nga may sat aldaw, right? And at the same time hinay-hinay din sa paggawa ng headlines. Lalong-lalo na nawawala na yung credibility kapag ganon. Tama ba ako doon, Idol Dance? Tama, you get it right. The word credibility, wala na. Wasak na rin, Idol Bernard. Kasi nakababay na kasyain nga tayo invest ka DJ pasamak ti magsyertang na sigamat nga iba't padamag iti Wan ata, agdepende ngamin DJ agdepende DJ headlines to iti patamtama amon ket DJ Mesa, DJ Bangiren sa badino kwa DJ kwan. Madino kwa banking no kwa hanga dapat ti headlines sa DJ saan nga nagkinawatan ti grupo ni Mayor ken ni Apo Kapitan kasi at balanse nga aganan hanga dete naganan inikisan we know kinusilapan we know kinusilapan ni Dennis ni Bernard sa bali niya di nakindakis ni Bernard o madit anak ko na figure ko na ta kinusilapan ka kasasakit na katangtang sitak kasakasay ngem no ibagam ket saan niya nagkinawatan ni Bernard ken ni Dennis apay nga ta anat rason buya enda tapno ding genda ba yanda iso gayam ti rason na jay kasi gayam ijay to ti napintas nga opinion na nga makita ti tao ngem no kunam nga naganan kinusayan ni Bernard ni Dennis apo ka talaga nga dakis ka na Bernard you can diba you can weigh it and how you will figure out headlines yun yung pinakadelikado kaya sabi ko ako nga diba Idol Dance amo dakmet oray da kay nga reporters na ongetak no headlines kaday sam amin madidetoy baliwam detoy jak maawatan detoy kun agbaliw di figure of speech sa balit ket na sawen iso ka dinggek no kwa hangarod nga kasat headline konak at pinaka-importante yon okay ma-distort no kami DJ putput nga pasama kay Bernard so nga pagkatawa ket digit kung komento ket ado pa yun digit makaalsimpat chat sa baling lugaren nga talaga makita madi talaga DJ ko so nga ado pagiti mo uman ado pagiti agradman iti meme send iti social media panggipet nga pasama so nga ala
Tagunato yun, pagsiyatan na, iti yabiyang ti Philippine National Police, awan pa iti pisikalan kumang nga nakita no diket word war lang tro social media nga sa orayen nga diti mapasamak idol. So nga iti agdama, siguro iti sabalin nga lesson mantatan, padag iti batbati ko nga aldaw, iti panagkampanya nga masapol iti kitan ti limitasyon iti bagbagi iti tunggal maysa, tapos maliklingan iti kastoy nga binara nga sinungbat kadag iti pagkampanyaan. So, idol Bernal, iti yabiyang iti PNP kunada nga tuloy-tuloy iti inda panagkampanya, iti panangkita iti campaign sortie, iti batbati pa nga alaldaw, dagitay kandidato. Yung nabuakak idol Bernal, agregat nalawagin, ala. Kitakin awang kuryente, ala dito yan. Ay! Schedule idirabi. Schedule idirabi. Ay, kinapat lang. Iti nabannog. But anyway, idol Bernard, nagbalag, mabay pa iti biyang iti DOH, tayo 42 samantatan, iti head index. 41! 41. Oo. Okay, 41 idi kalmangket 44 idi galas 2 yung nga nakaba. So nga ada nga epekto na dito kinabara iti napasamak iti metro. Adalata. Ana Metro La Paz DJ nga barangay Idol Dance. No metro ng gate intero nga barangay 33B La Paz iti Torre di Idol Bernal iti insidente. Pasawakan na. Okay. Nga iti agdama so pala ti magkita ka iti news feed tayo. Ano tayo nga pasamaka. So damak pa lang manibod iti PNP Idol Dennis Alipio.